2021 hk'awꞈ, February ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi, Laˇ huˍ hk'awꞈ suhˉ nyi kaꞈ hpehꞈ leh, maˇ mvuhˇmiˬ ve ပြည်ထောင်စုနေ့ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ shawˍ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ha pa awˬ nyi shawˍ teh leh yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha pa liꞈ, ha pa liꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ ha pa liꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ kuiˬ, ha pa htaꞈ shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aˇ lonˉ nyiˇ maˬ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇ nyi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ nyi shawˍ ve ha pa liꞈ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ha pa htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ nyi shawˍ ve ha pa liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Kaˇlaˇ ha pa liꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi lehˬ, Roˉmaꞈ ve ha pa liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi htaꞈ shawˍ leh yehˇ taˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ lehˬ mvuhˇ nyi htaꞈ 365 nyi cawˬ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ k'o 365 nyi cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na yuˬ law k'o, teˇ hk'awꞈ ve htaꞈ 365 cawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. 365 cawˬ leh awˬ leuˉ 6 naˍ riˍ hk'e leuˉ ve yoˬ. 365 cawˬ awˬ leuˉ 6 naˍ riˍ leuˉ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 365 nyi leh 6 naˍ riˍ hk'e leuˉ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 6 naˍ riˍ leuˉ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˉ hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ gaˬ laˇ gaˬ k'o, February ha pa 28 nyi ve chi, 29 nyi k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, yaꞈ sheh 6 naˍ riˍ 6 naˍ riˍ leuˉ ve chi ve awˉ pawˆ te laˇ k'o, teˇ nyi biˇ la ve naˉ. 6 naˍ riˍ ve awˉ k'o 29, 29 k'o teˇ nyi biˇ la ve pa taw, February 29 nyi hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, oˇ hk'e te shawˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve kaꞈ hk'a chehˇ la k'o k'o maˇ heˆ, awˬ ha hk'awꞈ awˬ ha hk'awꞈ gaˬ k'o awˬ nyi chi awˬ leuˉ awˬ leuˉ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve pa taw, chi Roˉmaꞈ ha pa liꞈ htaꞈ cuˇ ve chi kaꞈ cawˇ jaˇ ve maˇ heˆ tehꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. K'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ha pa tawˍ ve ha pa cheˆ ve htaꞈ nyi leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ ve yoˬ. Ha pa tawˍ ve ha pa cheˆ ve htaꞈ nyi leh awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ, ha pa tawˍ a laˇ ve ha pa cheˆ a laˇ ve chi ve htaꞈ nyi leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ shawˍ yehˇ ve yoˬ. Pawehˇ teˇ hpaˍ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Kaˇlaˇ ve ha pa cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui, Kaˇlaˇ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e le Laˇ huˍ ve ha pa le, aˉ veh a kawˉ le, a kawˉ mvuhˇ goˇ k'oˆ ve naˉ ne le, chi hk'e ve ha pa teˇ hpaˍ keu taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ shawˍ yehˇ htaˇ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo yaꞈ la ve chaw hpehꞈ pa taw, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ yehˇ ve hk'e le yehˇ ve awˬ nyi, 12 hkeh ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. 12 hkeh ve awˬ hk'aw lo suh mvuhˇ yawˬ mawꞈ g'aˇ hpeuˇ vaꞈ faˆ nuˇ laˇ htawˇ laˬ lawˇ. 12 hkeh, 12 hkeh ve chi ve, 12 hkeh biˇ a laˇ k'o chi ve htaꞈ teˇ jaw tehꞈ ngaˬ hui yehˇ ve yoˬ. 12 hkeh ve teˇ jaw biˇ ve, k'o 30 jaw biˇ a laˇ k'o teˇ hk'awꞈ yehˇ ve, 30 jaw biˇ a laˇ k'o teˇ hk'awꞈ shiˍ k'o, 12 shehˆ k'o, 360 nyi tiˉ sheˍ. Chi pa taw hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e htaˇ caˇ le k'oˆ k'o, 30 jaw biˇ a la peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeꞈ lo ha pa g'a nyi ve yoˬ. Ha pa cheˆ e, ha pa cheˆ e, ha pa cheˆ e leh, ha pa suhˉ taˆ laˇ ve awˬ nyi oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ ve yoˬ. 12 hkeh ve htaꞈ teˇ jaw shawˍ leh, 30 jaw biˇ a laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ha pa cheˆ a laˇ leh ha pa suhˉ taˆ laˇ ve chi htaꞈ hk'awꞈ suhˉ tehꞈ shawˍ k'o, 365 nyi k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ca cawˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi lehˬ, yaꞈ nyi February 12 nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ nuˇ hk'awꞈ le, aˉ veh ha pa suhˉ teˇ nyi htawˇ laˬ nyi lehˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ ve ha pa ceh, Kaˇlaˇ ve a cuˇ ve pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ yuˬ ve pa taw, vuiˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ caˇ ve k'oˆ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ la chehˇ taˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chaw mawˇ co htaˇ kaꞈ tanˬ leh vawˆ ciˇ laˬ ve, buiˇ nyi ha pa maˇ peuˬ ceh ceh aˉ veh ha pa maˇ gaˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, buiˇ nyi veˇ veˆ ve maˇ peuˬ ceh ceh, ngaˬ hui buiˇ nyi maˇ veˆ huiˍ ceh ceh, aˉ veh maˇ veˆ leh buiˇ nyi maˇ veˆ huiˍ ceh ceh hk'awꞈ maˇ caˇ. K'oˆ k'o, buiˇ nyi veˆ veˆ ve chi teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o, Christmas ha pa 12 ha pa kaꞈ viˆ peuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hk'awꞈ k'o lehˬ, January ha pa awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o January ha pa teˇ hkuˇ hk'e htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui buiˇ nyi veˆ veˆ ve pa taw, oˇ ve teˇ hk'awꞈ yoˬ law k'o hk'awꞈ caˇ ve lehˬ, February hk'e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ maˇ peˍ maˇ pa hk'a dehꞈ cawˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi G'uiˬsha te taˍ ve a shu chaw mawˇ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh shawˍ aˉ laˇ ve, oˇ k'o, buiˇ nyi ve maˇ veˆ huiˍ a laˇ ceh k'o htawˇ tuˬ kaꞈ maˇ tuˬ tawˆ la. Chi pa taw teˇ ha pa k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a. Teˇ ha pa, January 13 nyi, February 13 nyi, chi ve awˬ kaˍ lo lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ taˆ e yaꞈ. Teˇ hk'awꞈ k'o February caˇ, teˇ hk'awꞈ k'o January caˇ chi g'a te chehˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, ha pa htaꞈ ngaˬ hui cuˇ a ve pa taw yoˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui January htaˇ hk'awꞈ caˇ teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ hkawˇ k'o pyaˍ toˬ yaˇ chaw hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ g'a sheˍ. February htaˇ ngaˬ hui aˉ ve ha pa suhˉ htaꞈ caˇ ve k'oˆ ve chi, chaw mawˇ teˇ co e peuˬ teˇ caˇ yuˬ laˬ ve chi pa taw kaˇ laˇ ve, yaꞈ sheh kaˇ laˇ ve awˬ nyi aꞈ taˇ yuˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha pa liꞈ cawˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve ha pa cawˬ ve chi htaꞈ hk'a leh cuˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ caˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, muiˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ fuiˍ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaˇ chaw yaˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ zuh ha peh muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ tiˉ te jehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e te fuiˍ a laˇ k'o jehˇ leh hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ naˉ, muiˬ ti vaˇ ti lo k'awꞈ loꞈ e loˬ tehꞈ, leh a shu htaˇ teˇ meuˇ caˇ ha caˇ lao laˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'awꞈ caˇ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ gaˬ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma te le. Hk'awꞈ piˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, aˉ nyi suhˆ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yehˬ teˇ hpaˍ gu shiˆ ve, suhˆ teˇ hpaˍ hkaˆ keu ve le, suhˉ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ jeˬ hpiˍ peuˬ ve, hk'a peu-eˬ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ te peuˬ aˉ leh, yaꞈ nyi hk'e hk'awꞈ suhˉ nyi k'awꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ iˉ kaˆ suhˉ yuˬ leh, chaw mawˇ geh lo iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo bon yuˬ shiˉ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te laˬ chehˇ ve, hk'awꞈ caˇ leh pawehˇ te ve k'oˆ kaꞈ, hk'awꞈ caˇ k'aˬ hk'eˆ ve k'oˆ laˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve tiˉ hk'eˆ le. Ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ leh k'aˬ hk'eˆ ve, k'aˬ hk'eˆ pawehˇ lonˉ tehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve k'aˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, muiˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ fuiˍ ve law hk'awꞈ caˇ ve chi, yaꞈ taw heh kuiˬ caˇ ve, heh tu ve, heh hpawˇ ve, aˬ miˍ tuˉ ve le, heh k'awˇ ve ti ve te haˉ leh le, awˬ leh meuˇ k'o caˬ behˇ a laˇ leh, caˬ behˇ peuˬ k'o caˬ uiˍ caˬ uiˍ caˬ jawꞈ leh a le, awˬ hpfuhˍ teꞈ leh shaˍ dawˆ teh leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, k'aˬ hk'eˆ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ ceuˬ chi oˇ hk'e le yoˬ. Awˬ bon g'a ve pa taw, awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ ve chi ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ ngaˬ hui caˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ kaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le hk'awꞈ caˇ chehˇ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve bon yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, bon yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le. Hk'awꞈ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, yaꞈ nyi hk'e hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ suhˉ yuˬ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve aˉ shuˍ taˇ te, awˬ viˉ teˇ hpaˍ geh lo iˉ kaˆ tsuhˇ leh bon yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ te yaꞈ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Peuˬ k'o, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ bon g'a naꞈ piˇ ve yoˬ. K'ai ve laˬ ve g'aꞈ hkui teˇ taˇ ponˬ piˇ le. Hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ hk'aˬ hkui g'awˇ taˇ suh piˇ naˉ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ cawˬ piˇ, ceˇ caˬ hu caˇ k'o, ko hk'oˆ ceˇ biˇ piˇ, ko hk'oˆ chaw biˇ leh ko hawˉ k'o ceˇ biˇ caˬ biˇ piˇ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hpoˇ la maˇ la piˇ k'oˆ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon naꞈ piˇ ve, iˉ kaˆ tsuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e te bon naꞈ piˇ ve pa taw, neˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ awˬ liˇ chi ve htaꞈ te ve hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, laꞈ sheh tsuhˇ piˇ ve, laꞈ sheh ca tsuhˇ ve k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e nawˬ htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ tehꞈ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:13 awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ gaˬ k'o, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ piˍ htaˇ hk'a te yaꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve yoˬ. Jeˬ piˍ suhˉ piˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ te hpiˍ-a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ lo te chehˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma co ha hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, venˇbaˆ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Venˇbaˆ hk'a dehꞈ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 18 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui hk'a hpehˇ taˍ ve chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ hpehˇ-a tuˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehˇ-a k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ hpehˇ-a tuˬ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo shu-a venˇbaˆ taˍ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ hpehˇ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ venˇbaˆ hpehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a hpehˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a hpehˇ tuˬ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka 18 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ, awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hk'aˬ nyi pawˆ te yaꞈ laˇ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh oˇ teˇ nyi ngaˬ cuˬ hpehˇ laˇ ve, chi leuˇ ve maˇ heˆ. Leuˇ baˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ cuˬ hpehˇ laˇ ve ngaˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ pa taw ngaˬ yawˇ htaꞈ shonˇ piˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ cuˬ hpehˇ laˇ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ te pa taw ngaˬ ceh tiˉ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ te laˇ ve pa taw ngaˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ daꞈ k'o, te hk'awꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi hpehˇ tiꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hpui hpehˇ piˇ a ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ te laˇ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te hk'awꞈ, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ. K'o chi ve awˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, chi lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw yuˬ tiꞈ taˍ ve hawˇ tiꞈ taˍ ve htaꞈ hpehˇ piˇ a ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, bon paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve lehˬ te yaꞈ laˇ ve chaw awˬ pon maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon yoˬ. Ngaˬ hpawˇ ngaˬ baˬ laˇ ve ngaˬ beuꞈ jaˇ k'oˆ leh nawˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ keu a k'o, nawˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve k'o, nawˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ g'a. Yawˇ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve, peuˬ a to ngaˬ yawˇ a ciˉ kaꞈ ca leuˇ maˇ g'a, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a tehꞈ nawˬ nyi ma hk'aw yuˬ tiꞈ a k'o, nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ sha maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ nawˬ htaꞈ hk'a te laˇ ve hk'a peu-eˬ nyi ma hk'aw maˇ keu hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ baˬ piˇ a leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ a k'o, oˇ ve lehˬ venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Nawˬ htaꞈ ha lehˬ ve, nawˬ htaꞈ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, nawˬ htawnˍ hk'aw chehˇ a ve htaꞈ nawˬ htaꞈ hpehˇ tawˆ laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Nawˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve. Chi pa taw nawˬ venˇbaˆ hpehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve. Venˇbaˆ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ to kaꞈ shu htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, bon naꞈ hkawˇ chi loꞈ la ve, iˉ kaˆ ca tsuhˇ piˇ ve, iˉ kaˆ maˇ tsuhˇ hkanˍ, ngaˬ maˇ tsuhˇ k'oˆ ve k'o, venˇbaˆ maˇ hpehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw bon naꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a, bon naꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ ca tsuhˇ leh iˉ kaˆ hk'a leh tsuhˇ hkanˍ ve yoˬ. Bon g'a hk'a leh lawˬ piˇ k'o, bon lawˬ piˇ oˇ ve chi g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 50, 52 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ miˇ ma geh yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ htaꞈ Maˍnaˍsheˆ tehꞈ meh piˇ ve, ngaˬ hui pa ngaˬ e ngaˬ viˉ ngaˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve htaꞈ leuˇ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o Yoˇsehꞈ awˬ pa awˬ pa htaꞈ dawˇ nawˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ htaꞈ hpeh laˇ ve, yawˇ htaꞈ hawˉ caˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ chi hk'e te luˬ laˇ ve, yawˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve chi ve htaꞈ hpehˇ piˇ a ve yoˬ, leuˇ a ve yoˬ, maˇ dawˇ nyi-o ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ a ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ, Maˍnaˍsheˆ tehꞈ meh piˇ ve, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ te yaꞈ laˇ ve ngaˬ venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ, ngaˬ hpehˇ piˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e te hpehˇ piˇ a ve k'oˆ ve awˬ meh Maˍnaˍsheˆ tehꞈ meh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw gaˬ leh, Eˇfraˍinˍ k'oˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve, G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve, Eˇfraˍinˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve maˇ, awˉ lawˉ peu maˇ laˬ ceh ceh k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ nyi chi htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ ce ka leh taꞈ iˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ suhˉ nyi chi htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hk'awꞈ liˇ peu leh bon yuˬ shiˉ yuˬ ve te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ. Venˇbaˆ hpehˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 9 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ nyiˇ g'aˇ bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ maˇ nawˇ hpfuhˆ leh, yawˇ cheuˬ ve daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh bon lawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na yuˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma k'a peu htaꞈ htan leh bon lawˬ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'o, G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve law. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ tanˬ leh teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ taˇ dawˇ uiˍ. Lehˬ shu a htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw nyi ma nehˬ lehˬ, taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi htaˇ tanˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Peuˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh che leh hk'oˆ leh haꞈ yuˬ a veuˬ. G'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'aˬ hk'eˆ leh pawehˇ te ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awˇ hehꞈ lawˬ hehꞈ te leh daꞈ pyawˬ jaˇ ve, Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo pyawˬ jaˇ ve, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve, tcuhˉ kuiˬ biˇ jaˇ ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ ceuˬ le le ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ shawˍ yehˇ leh hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ te ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ a sho eˬ htaˇ ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi co-e htaꞈ taˍ leh caˉ htaꞈ caˇ maˍ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw law laˬ ve hk'a shuˍ, te laˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e k'awꞈ gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi ve htaꞈ hehˆ paˍ hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ leh, bon yuˬ shiˉ yuˬ leh bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ heꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve hk'aw nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, k'aˬ hk'eˆ leh pawehˇ te ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon htawnˍ hk'aw hpeh keu taˍ ve hk'e hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ maˇ ponˬ sheˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ htawnˍ hk'aw lo g'a ponˬ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ. Laˬ tuˬ ve shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi hk'a biˇ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ jaw peuˬ teˇ jaw, ngaˬ hui ponˬ k'ai leh shehˆ chi jaw ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ, hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ hk'awꞈ ma mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh nawˬ chehˇ leh, awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.